Kessú maiyafuaindottún cáhawot beci táke, kessú morotfuaindottún cáhawot hom táke, ar kessú morotfuain hoóde cáhawot beci, maiyafuattú hom, endilla ó. Toi étolla endilla ónor dara uggúa maiyafua loi morotfua loi neka óiye, mesal, morotfuattú cáhawot hom, maiyafuattú cáhawot beci. Yáto morotfuattú beci, maiyafuattú hom. Zibáttu hom, cáhawot hom, híbattú ki gorá foribó de? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم، الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor izzotolla ek murubbi ólor dua, ar zoto gurubot añár boyan foóñser, añí gunagar lla dua gorór. Onorár dua loiyóre añí aram así. Allah tabarak wa taala onoráre óite tamam imandar ókkolore hás gorí aram rakíballa dua gorír. Yar fore zaiyóre aijja onorár samne kessú dorkari hotá hoibálla bóliyóre házir óiyi. Adabe mubasharot. Ói kitabor modde 47 nombor fisthár modde lekédde, kessú maiyafuaindottún cáhawot beci táke, kessú morotfuaindottún cáhawot hom táke, ar kessú morotfuain hoóde cáhawot beci, maiyafuattú hom, endilla ó. Toi étolla endilla ónor dara uggúa maiyafua loi morotfua loi neka óiye, mesal, morotfuattú cáhawot hom, maiyafuattú cáhawot beci. Yáto morotfuattú beci, maiyafuattú hom. Zibáttu hom, cáhawot hom, híbattú ki gorá foribó de? Yíanor mutallek Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hedayot óilde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor amol óilde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame gaar modde cókti baráiballa bóliyóre dud háito, modu háito, kézur háito, oinno oinno fol folar ókkol háito, afel, angur, sef, otfayaniya, endilla fakir gusto, íinoré háito. Ki no háito? Dabai no háito. Toi tóile ze maiyafua morotfuattún gaar modde komzuri asé, cáhawotor homi asé, gaar modde komzuri asé, toi híbar mutallek lekédde kitabor modde, hoóde tuáñra cóktir dabai no háiba. Cóktir dabai ziín niki asé, íinar modde afin miyaiya táke, íinar modde bic miyaiya táke. Yíanolla bóliyóre ze maincé dabai háibo, cóktir dabai hát tákibo, manúic íba ak fis hom muddotor modde íba duniyattún koboror modde foóñsibogói. Yíanolla bóliyóre onorá cóktilla bóliyóre honó dabai estemal no goríba. Cóktilla bóli estemal goríba de mokwi geza, mokwi geza mani ze hána háile gaar modde cókti aiyé, ze nasta háile gaar modde cókti aiyé, endilla nasta háiba de, en hoódde kitabor modde. Adabe mubasharot 47 nombor fisthár modde hotá yían boyan goijjé. Endilla dim háiba, endilla gustoré gúniyóre háiba, endilla moduré de dud loiyóre miyaiyóre háiba, endilla fakir gusto háiba, endilla kurár gusto háiba, gúniyóre totorhari hom diyóre. Iín óilde cókti aiyé de cis. Etolla húlasa añí onoráre aziyar boyanottú yián buzáiballa saidde, misis yiánottún, ze honó maiyafua morotfuattú gaar modde cóktir modde cókti komzuri lagedde óile, Foila cúrur modde bála hána ókkol háiba, bála nasta ókkol háiba. Iín hoóde óile gaar modde cókti aái zaibou goi. Duanor cókti aiyé dé, dabai cókti aiyé dé, ocúd iín no háiba, iín hoóde óile tuáñre bicí nuksan goríbou, hom muddotor modde tuáñre koboror modde foóñsai dibou, en hoódde. Kiyá? Ziín niki cóktir dabai ókkol asé, iínor modde bic miyai de, endilla nicá aiyé de, endilla ciz ókkol miyai de, en hoódde. Toi bic miyai de óile, toi bic miyai de dabai eggúa aijja háile, foóri háile, toccúi háile, yá toccúi háile, lasor modde zaiyóre tuáñre be nuksan goríyore, tuáñre koboror modde loi zaibou goi, en hoódde. Ei hísafe hás gorí, dhaktor loi tojruba gorá sára, dhaktor loi hotá hoó sára, dhaktore gaa lou hoddúr asé hoddúr nái foríkka gorá sára, honódin añára honó cóktir dabai no háiyum, oinno yó honó dabai no háiyum. Zeilla niki bái goi ottú fusár goijjé, endilla honó dabai, ze dabai háile deri foijjonto zorurot fura gorít fare, endilla honó dabai añára no háiyum, iín añárálla bóli nuksan baade, iín añárálla bóli ki no óibo, faida no óibo. Lagedde tuáñttú faida óibo fán. Íba tuáñre hoddúr nuksan gorér yián, tuñí nize ót faiba, endilla hoddin hái sailé. Allah añára beggúnore e hedayot mutabek solit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore zaiyóre Mishkat Shorif Sanir modde asé, duwá baleg morotfua yá duwá baleg maiyafua ek bicánar modde súonnan ki jaiyez ki najaiyez? Juab óilde, duwá baleg maiyafua yá duwá baleg morotfua ek bicánar modde no súibar, gúm no zaibálla Allar nobi huzure pak sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Hóde kiyá? Duwá morotfua zodi ek bicánar modde gúm zade óile, hítarare cóitane e Lut alaihis salamor ziyán koum ókkolor ham accíl, morotfuainde morotfuainde zorurot fura goittó, ítara ham yíanor modde bazit fare. Yíanolla huzure pak sallallahu alaihi wasallame duwá morotfuare ek bicánot, ek cárar modde, ek hombolor modde no táito hoiyé. Héndilla duwá maiyafuare yó ek bicánot, ek cárat, ek hombolor modde no táito hoiyé. Dorhar foille ítara dinuwá cúddor bóin ók, ítara dinuwá cúddor bái ók. Kiyá tarár modde cóitan asé, tarare cóitane borbadir modde félai dibo hoódde. Hotá fene diya. Héndilla hoónna ze halotor modde uggúa maiyafuare uggúa maiyafuar, uggúa maiyafuaye ar uggúa maiyafuar gaa dóron. Dóro mesal maiyafua uggúa sínar modde hoón nái. Ar uggúa maiyafuaye maiyafua íbar sínare dóron. Yiánoré ki goijjé, Allar nobiye mana goijjé. Héndilla Abu Said Khudri radiyallahu taala anhur rewayat asé Mishkator modde. Honó uggúa morotfuaye honó uggúa morotfuare lenda funda no saibó. Héndilla honó uggúa maiyafuaye honó uggúa maiyafuare hoósor kúliyóre no saibó. Héndilla duwá morotfua, duwá maiyafua ek bicánar modde no táibo. En hoiyóre Allar nobir ki asé, hádis asé. Ei hísafe añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Riyazus Salihinor modde yiáno asé de, tuáñr fuain, tuáñrttú fuain sair zon fañs zon asé, 10 bosór ói giyé goi de óile, ítarare bisán síra gorí rakó, hádisor modde yián asé. Tuáñrttún 10 bosór bárai giyé de óile maiyafuain morotfuain dui sair zon asé de óile, maiyafuaindor zagat maiyafuain, morotfuaindor zagat morotfuain. Éndilla gorí rakíba, maiyafuain morotfuain 10 bosór bárai giyé de óile báiyain bóinain dóri ek bisánor modde no rakíba. Hóde kiyá, yiánor dára yó kisím be kisímor fitna ókkol tarare cóitane kisím be kisímor borbadir modde, hórabor modde bazai di félaibo. Ítalla hádisor modde asé, 10 bosór óiye de óile bisán síra goró, fuaindóre en asé. Aró bicí bicí manúic ókkol asé, beelom manúic ókkol, 10 bosór no baleg ówa foijjonto maiyafuain morotfuain bái boinain, ítara bái boinain en hoiyóre ek bicánor modde raké. Kintu córiyotor modde yián mana. 10 bosór óiye de óile maiyafuain morotfuain ókkolore bisán síra gorí do, maiyafuain ek bicánot tákibo, báiyain ek bicánot tákibo, bóinain ókkol ek bicánot tákibo. Amottú balek ói giyé de óile, zadda cára talla talla sira. Maiyafua morotfuain balek ói giyé de óile, étor maze de taratari sira sira gorí don, yián óilde betor. Otfa ene diya, etolla añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Hás goríbo óilde fitinar dour, doure fiton, fitonor zomana. Mobail ókkol bair óiye, mobailor maze kisím kisímor hóraf hóraf ciz ókkol añárar fuain ainde sar dekér. Bas maincé fuain aindóre mobail ókkol kini der. Juan juan zerfuain ókkolóre mobail estemal gorattú no ruker. Ítara alga morotfuain ókkol kintu sar. Etolla inor dara endilla maiyafuain ókkol, juan juan maiyafuain ókkol fúañti táke de óile, juan juan morotfuain ókkol ek bicánar maze táke de óile, ítara kisím kisímor fitinar maze, musibotor maze, gunar maze bazi zaibo goi. Toi etolla ei hísafe Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hádisor maze mana goijjé de, duwá morotfua ek bicánar maze no tákibo, duwá maiyafua ek bicánar maze no tákibo, en hoiyére mana goijjé. Endilla 10 bosór ói baade yó ek góror maze bái boin aindóre ek bicánar maze no rakíbo, sira sira gorí rakíbo, en hoiyére hádisor maze hoiyé, añára yó e mutabek amol goríyum. Allah añára beggúnore e mutabek amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore zaiyóre ze maiyafuain ókkol mace mace gusólor ítarar mutallek kessú dorhari hotá. Ek lomborot ze maiyafuain niki gusól óibo, macik októ yó ammádde hóde maiyafua íbattún sórot háwa, thánda batac, thánda fanittún basa foribó. Lazzatun Nisa ói kitabor 45 lombor sófar maze lekédde, Daktor Ilen boyan gorédde, ze maiyafua gusól óibo, maiyafua híba thánda háwa no háibo, thánda batacor maze no tíyaibo, no boibo. Dui lomboror maze zaiyóre sáñte sáñte sórot faní, bicí thánda faní estemal no goríbo. Hóde goré de óile maiyafua híbattún biyaram óibar ehtemal asé, gaa zor aibar ehtemal asé, en hoódde. Hiyar fore zaiyóre dui lomboror maze maiyafua gusól de óile íbattún sáf sutára toón foribó. Hoor suororé dhak bóribar age kúli felón foribó. Táittún hoor suorottú bac no uçíbar age kúli felón foribó. Hóde kessú maiyafuain asé de guñça háfta thiya hoor híin loi táa zagói ar hoor no bodole. Hóde yían óilde nafosón, yían bála no. Gusól óile yó maiyafuattún gaaré sáf sutára raká foribó, hoor suoró sáf sutára raká foribó. Tin lombor maze zaiyóre lekédde, hóde din híinor maze maiyafuainde gusól hom goríbo. Oinno dinor maze zailla niki fottí din fottí din gusól goré, gaar thándalla, gaar aramolla, íta fottí din gusól no goríbo, gusól hom goríbo. Sair lomboror maze lekédde, ze hánaye gaare norom gorí fele, héndilla hána no háibo. Ó geza, ze geza, ze nasta, ze hána háile gaa norom ói zagói, nize baze ótfa gaar maze komzuri aizar goi de yían. Endilla ze hána ókkol asé, hóde endilla hánattúno maiyafua íba basibó. Fañs lomboror maze mehennoti ham no goríbo. Mane beci tokolif ó de endilla ham maiyafuaye no goríbo, macik óiye de abastar maze, gusól óiye de hálotor maze. Kiyá? Gusól óiye de októr maze maiyafuaindor gaa norom táke. Hé októr maze maiyafua íbaye bor ham gorédde óile, ó amottú kuara húnjari mace mac aiyé de endilla biyaram ói zaibo goi. Lobon gorí no faribó, lobon gorí no faribó. Yíanolla macík ódde ottó íbar mazé maiyafuain ókkole bór ham no goríbou, góror mazé fatol ham goríbou de. Só lomboror mazé maiyafua morotfua zururot fura no goríbou. Córiyot hísafe to zururot fura gorón háram. Zeén yar age boyan gorá giyíl. Maiyafua gusól óiye de óile, íba gusólttu fak ówa foijjonto bóle zururot fura gorón háram. Dui fara 14 fíctha ayat loiyóre onoráre hoó giyé. Bolke hoó de ottó íbar mazé maiyafua morotfua bisánot dó síra gorí tákon yían bála, dhakthori anir mazé eri. Córiyot hísafe maiyafua morotfua, maiyafua macík óileyo ek bisánot tái faribó, gaat bazi farer, en jayez. Kintu dhakthori anir lekédde, hóde maiyafua loiyóre morotfuar síra óiyore tákon, yían íballa bóliyore beétor bála. Kiyá? Dháke tákile cóitane íbare éilla gusól óiye de ottór mazé yó maiyafua loi zururot fura goríbolla mojbur goríyore háramor mazé bazá dibou. Yíanolla. Te hé ottó íbar mazé zodi zururot fura gorí de óile, córiyot hísafe to háram de háram. Maiyafua morotfuattú kisím be kisímor biyaram ókkol óiba de yíanoró bicí bicí ehétemal asé. Zin yar age onoráre boyan gorá giyé. Ei hísafe hás gorí e hotá iínoré yó añárar maa boinainde fúniyóre amol goríba bóli acá ummid gorí, zene gaa mazé sehéte de aram táke de óile, cóuharor hók ada gorí faribá, fuaindor hók ada gorí faribá, Allar ebadot gorí faribá. Allah onorá añára beggúnoré e mutabek amol gorí faribálla, háizor ottór mazé, gusólor ottór mazé maiyafuain ókkolottu dure táki faribálla Allah añára morotfuain ókkolore toufik dan gorouk. Ze hotágin boyan gorá giyé mutabek añára beggúnoré soli faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ze honó ottót cáhawot aiccé de óile, biçir dhákot táko no táko, cáhawot baáriye de óile gusól gorá wajib ói zaibói, gusól gorá foribó. Górwali loi zururot fura goró no goró, cáhawot aiyé de óile gusól wajib ói zaibói, gusól gorá foribó hámaka. Buijjón né hotá? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.